...dai un bacio, dai un bacio, dai un bacio... ...dai un bacio, dai un bacio... ...mamma mia è come un buzzi di cipoglio... ...ciucre, ciucre, ciucre... ...dai dimmi una cosa, lui, come mai sei ridotto alla mellossina? ...eh, lascia stare, lascia stare... ...la storia mia è la storia di... ...di Orlando e Rinaldo... ...eh, che c'è non mi paladini di faccia... ...la storia mia è triste, amico mio, triste... ...dai dimmi una cosa, com'è successo? ...è successo che... ...papà morì, lo zio morì, la mamma morì... ...eh... ...solo io sono rimasto, capisci? ...papà era pieno di debiti... ...paga debba da qua, paga debba di là... ...lavoro non se ne trovava... ...un giorno affranto, disperato... ...pianzevo... ...avevo una fame che non dirico... ...pianzevo e ero seduto sul mascherino... ...passa una signora... ...mi aveva preso evidentemente... ...per una cartone... ...guardi un bacco... ...sì, sì, sì... ...la signora ti aveva presa di cartone? ...me aveva presa di carta velina... ...me l'aveva presa per una cartone... ...mettole nella bossetta, signora... ...pada pazza te... ...e mi schiaffa in mano... ...cinquecenti dolci... ...si tu mi carbonate... ...eh... ...io non dici il tempo... ...a... ...a domani la signora di ruonare... ...voi siete sbagliati...